Good morning, friends. Kado henta kadom. Viewers, lapen subscriber koting you dan panstami. Pini nang litum pan opeson a video ni linang paklang ponji nang litum ta thekong thai social media long stami Facebook lapen aklong apre apre me thekong thai wa pisami dinang paklang pon nang litum video thumbnail kelang me chini thai polake ilitum akhai karbiang long autonomous council CM Dr. Tuliram Ronghang a family tum sokke unpente ilitum arot Thekthulong typo Bollywood superstar actor Salman Khan alang samil option sok edu labang so video sinang litum phan nang paklang po nang litum kecheng pen kiyut anang lang noi an pen te nang litum video neli video channel ong sakim nang litum channel bang subscribe ikta lapen support nikta an pen dipini labang so video long nang litum comment asanang pidun tha an pen te litum chini lo sok ke lapen de sai jutiki PC litum kenang sod lo Anpenti itu mata dam na ignut CM pute a family la penti superstar actor atu moson sonsi soki yang paklang pute isi kimisen a guardian itum sai chutiki tu mane si respect positum pudam na po respect lo an mente itum langpon sina nang litum stame theglong typo viewers according year lapen subscriber tum dan stame labang so ke a video halang li akhai karbianglong autonomous council CM Dr. Tuliram Ronghang a family atum sok ke la puson sirat pan paklang pon no lake mane litum stame labang so video theglong pen ke theglong pen tum lang misen si theglong no ke misen na video si rat pan paklang pon no kaduka we arat tum stame sai chutiki tum doan pan stame isi aneng kirung pon an penti sai chutiki atum pan isi respect la person a video si bonda pon ladak nang itum theklong lo ilitum theklong lo labang so asok ki ilong tuliram ronghang ahemsor amun pi asu la pena somar sepu tum la person se sok ipaklang pon friends tum ilitum stame la bangso video bang mesen oposi ilitum stame nilistame nang litum pan isi video bonda pon tu dela nang litum pan nang sharing tung duksi nang litum lang ikta an pente ang natin tum stame litum ke sai chutiki arat lo kidugarat lo sai chutiki tum si pudamente litum 100% ang bong penitum 80-90 kilitum sai chutiki arat si ong wai fit stame CM Dr. Tuliram Ronghang ason ke top karbiang long pen kang tui nai ang hoi long sidro a family to mosan sok e edet pustami lang itum khitik nang stami rengon wa fit stami sai tiki kenang sot la pente ratum phanta ilitum sai tiki ratum phan stami si misen a video si ang paklang pono kado phanta mi si misen guidance sil tum pudana po nang litum lasi labang so video tek long pen kopi lo ke mata an pen nang litum komen la pusona nang pidonik tha subscriber according youtube dan stami tangte dono bang aro itum las bangso video lang ponang lake superstar Bollywood superstar Salman Khan sok e video la pen hai ke bai video bang la pon tune kalang la friends laki iritum chini lo kaddu kawe kibigi thi la pen te pirthe long nong nam se thang klong superstar actor Salman Khan
lake Salman Khan friends tum Salman Khan stame kam claim lang tha fram long se ke kam claim pa klang dam lo sok i la pusan super klang pon lo ili tum chini lo Salman Khan e kamalo te superstar Bollywood superstar lake nong nam chi thangklong ili tum a movies a film stame ili tum thek dam long la bang so bang phupan ke Salman Khan man ke dabang ta ho nane tiger zinda hai Tiger 2 taho Tiger 3 thalo bosan Bollywood lake superstar actor wai fit stamelang li Salman Khan stameli tumpan hai soki la penti hai ke bai la posan sili tum hana paklang pon la tra pudam ni tum misen lo alang la posan paklang pon ke lake kaduga wi itum khitiok tum phan isi lata isi respected la pen itum phan si guideline misen guideline to claim nin chudam nin la posan video type of friends tum paklang lasi nang litum phane le video bon napon de lo lasi nang litum ta comment nang pidonik no like nang pidonik no la bangso khiti tami sia por to sim tum kam claim chat matidi okay actor Salman Khan si bangso video long ke hai ke bai la pen sokke pun to friends tum lasi kadu go tum ta matha dam horta ke plang tum mane nong nam si thang klong klong actor ta ho nani CM tum ta hai ke bai sokke people si mane rat phan paklang ma pula puson a comment nang litum nili phan comment nang pachini tha kaduga we korte youtube phan stami nili chuneng rilo nili video bonda phon chokchi pachat khok tai semeng litum dia tha an